Ssalamu ɛlikum, mselxir fell-awen. Nuɣal-d i tfellaḥt n lexla n berra, nekcem-d ar ṭṭabla imi taggara n lxedma n tfellaḥt i wakken ad nexdem acu ara nečč. Ass-agi ad ɛiwdeɣ ad d-mmeslayeɣ ɣef tɣeddiwt ɣef wayef i d-mmeslayeɣ ussan-agi iɛeddan. Nenna-d ad nekkes taɣmiwin n tɣeddiwt. Tukksa d anegzum ara tent-id-negzem, mačči d aqlaɛ ara d-neqleɛ, imi aṭas n lɛibad nettaf axaṭer tettnuzu di ssuq, ad tafeḍ d aqlaɛ i tt-id-qelɛen s iẓuran akken ur yelha ara, axaṭer ma ulac ad tt-nessenger. Kra n wayen ad d-nettekkes di lexla akkagi, mačči ayen ixeddem wemdan, madabina d anegzum kan, mačči d leqliɛ. Tagi d yiwet, tin ɣur-s, mi d-nekkes akka taɣmiwin-agi yelhan, ad tent-necrew, ad sent-nekkes iferr-agi d usennan, umbeɛd ad irident. Ass-agi ad d-mmeslayeɣ ɣef wamek ara nejmeɛ taɣeddiwt-agi. Imi amdan i kra n lewqat yettili lxir, tettili lɣella s zzyada, i wakken ur tettefsad ara, ur tettɣimi ara tɣeddiwt-agi ad teqqar, ad tuɣal kan akken ad tennejbad afsawen, ad truḥ mebla lfayda. Mi teqwa akken tɣeddiwt, amdan yezmer ad d-yekkes, u ad tt-id-yawi ar uxxam, am akka i d-nettwali, ad tizdig akkagi, u ad tirid, umbeɛd ad tettwagzem lqis usuntim neɣ iɛedda ciṭuḥ, ad tt-negzem akkagi, d imecṭuḥen. U yernu dagi llant taɣmiwin, llan ula d iɣedwan-agi. Iɣedwan diɣen sɛan ṭṭɛama mliḥ wigi. Wigi sɛan ṭṭɛama xilla. Dɣa dagi ad d-fkeɣ kra n lfaydat ɣef wayen ɛnan acu tesɛa tɣeddiwt-agi. Nemmeslay-d umayna ɣef les fibres-agi, d ayen ilhan, imi aṭas n yemdanen xuṣṣen di les fibres i lweqt-agi, imi ntett kan ayen iẓḍan. Diɣen, ɛla ḥsab imusnawen, ak qqaren xilla iɛeqqaren i d-tettawi tɣeddiwt-agi, gar-asen ayen imi qqaren lpotassium, lcalcium, le fer, le magnésium, xilla yeɛni les richesses s wacu i d-tgellu tɣeddiwt-agi. Ad nkemmel deg wamek ara nejmeɛ taɣeddiwt-agi, nenna-d ad tt-negzem akkagi, ad tt-negzem irkel, lqis usuntim neɣ uzyada. Syin, bien sûr, ad tt-nerr akkagi alamma nsemd acḥal neḥwaǧ. Umbeɛd ad tt-id-nawi ar daxel n tbelyunt, tabelyunt n waman, ad tt-naččar d aman. Alamma teččur tbelyunt-agi, ad s-nernu lmelḥ, aman d lmelḥ, am akken i nessen aqeddid si zik, yeɛni meɛruf, aqeddid aksum i lɛid, zzyada-nni xeddmen-as lmelḥ, u ad t-ǧǧen ad iqqim, ur t-ittqerrib ubeɛɛuc, ur ixeṣṣer, ad iqqim acḥal n lweqt akkenni. Ula d taɣeddiwt s waman d lmelḥ, ad nexdem lqis akini, acḥal la mesure, ad d-nefk, ad d-nini 2%, matalan 20 gram i litra n waman, alamma ad s-nexdem akkenni. Ar taggara, mi teččur tqerɛet-agi, ilaq ad tt-naččar, ur nettaǧǧa ara abeḥri daxel-agi, i wakken ur nettaǧǧa ara abeḥri diɣen, ad s-nesmir la couche n zzit afsawen, ad s-nesmir la couche n zzit afsawen, wakken-nni ad d-nini tella tɣeddiwt, llan waman d lmelḥ, ur ad yili d l'air, ad yili d ciṭuḥ n zzit, à la fin irkel ad tt-neɣleq. Ar dagi, aql-aɣ nessaweḍ-d, nessefhem-d amek. Umeɛna yella yiwen ccerṭ, ilaq ma ad t-nejmeɛ, ad tt-nejmeɛ di ṭṭlam. I wakken ad d-nexdem ṭṭlam-agi, d ayen isehlen, ad d-nawi tacekkart taberkant. Imi gar iɛeqqaren i tesɛa tɣeddiwt-agi, tella ayen imi qqaren la chlorophylle, c'est les colorants, u yernu d lmakla, les bêta-carotène, neɣ la chlorophylle beaucoup plus tagi, la couleur-agi tazegzawt, wakken ur tessexṣar ara tafat, ur iṭerru ara lexṣara s tafat, ad tt-nerr daxel tcekkart taberkant, d wagi i d ṭṭlam, d wagi i d ṭṭlam, ad tt-nejmeɛ deg umkan kan akkagi i berra, mačči beccerṭ alamma deg ufrijidiṛ, ha-t-ah, akkagi tura, amdan ad yečč taɣeddiwt, ula mačči i lweqt n tɣeddiwt, melmi i tt-yeḥwaǧ, ad tt-id-yekkes, ad tt-yaf yesɛa taɣeddiwt. Wagi d asefhem ɣef wayen yeɛnan anejmuɛ n tɣeddiwt. Ncallah s lfayda, s tezmert-nwen, ar timlilit nniḍen ncallah, fi laman.